มันงดงามมากกุลมันเป็นดินแดนที่งดงามในสายตาของฉันถึงมันจะเป็นเหมือนแดนเถื่อนถึงพวกเขาจะถูกเรียกว่าชาวเถื่อนแต่พวกเขาเป็นนักสู้ไม่มีใครทอดทิ้งแผ่นดินที่สำคัญคือพวกเขาก็คือพวกเรานี่แหละพวกเราที่มักลืมไปแล้วว่าเราเคยต้องผ่านวิกฤตการณ์มาอย่างไรมันคือที่ไหนเมนี่แล้วพวกเขาหมายถึงใครที่นี่แหละกุลที่พวกเราอยู่กันทุกวันนี้แหละพวกเขาก็คือปู่ย่าตายายของเรานี่แหละฉันได้กลับไปเห็นด้วยตาของฉันด้วยหัวใจของฉันแม่น้ำนี้ยังอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงนักเจ้ายินดีที่จะทอดทิ้งมันไปแล้วแม่มณีบางคนเกิดมาเพื่อแสวงหาความชั่วร้ายบางคนมีมาแต่กำเนิดโมซิเออร์กาเบรียนโอบาเล่กงสุลฝรั่งเศสคนนั้นเตือนให้พวกเรารับรู้ว่าฝรั่งเศสต้องการมีอำนาจในสยามพวกมันคลืบคลานจากยวนมาลาวและเขมรที่สยามมีอำนาจเหนืออยู่พวกมันต้องการตัดทอนอำนาจสยามหากไม่เกรงใจจะกระทบผลประโยชน์ของอังกฤษพวกมันคงจะงับคอเราไปแล้วLes avantages de la France sont en danger. Nous devons posséder le delta du Mekong. Posséder le delta du Mekong et les Anglais. Ils devraient être heureux avec les Indes, la Birmanie et l'océan Indien. La mer de Chine et le golfe de Siam devraient nous appartenir. Les Anglais ne resteraient pas dans leur fauteuil à regarder. Les avantages seraient partagés à égalité. Tant que le Siam reste un état tampon, tant que nous ne touchons pas à ce qui appartient aux autres, il n'y aura pas de problème. Le gâteau est déjà partagé. Pourquoi essayer de subtiliser le couteau afin de verser encore plus de sang? Khmer belong to French. Since when, Honorable Consul? As I remember, Siam has ruled over Khmer since a long time ago. If I count the dates correctly, it was even before you were born. But once we came to rule over Annam in the Cochin China, then we had the authority over the whole Khmer. Since, as in the history, Khmer belonged to Annam. But using history such a claim is a dangerous excuse. If England used history to make similar claim, French might have to return Normandy, Gascony, and what else? Oh, Gien, to England as well. Let's be reasonable. Prince Norodom of Khmer was crowned by our king. This means he accepts that his country is under Siam's protection. This tradition is much clearer than any treaties. I shall allow only Pratabong, Angkor Wat, and Siem Reap to remain under Siam's protection. As for the rest, I will consider this tradition of yours on all gunships.
Lamarche, je vais vous confier une mission importante. Beaucoup plus importante que votre fonction d'instructeur auprès des troupes royales de ces barbares. Je vais leur donner une leçon à ces barbares. J'exige que ce tordu de noble Somdej Chhaopraya soit démis de ses fonctions. Somdej Chhaopraya, démis de ses fonctions? Lamarche, portez cette lettre au roi de Siam. Vous souhaitez vraiment que j'apporte votre lettre au roi? Et si le roi du Siam s'en trouvait mécontent? Lamarche, la France est une nation très puissante que le Siam doit écouter. Vous êtes français. N'oubliez jamais cela. Le Siam doit nous écouter. Oui. Le Siam doit nous écouter. Je m'en occupe. Ce soir même, Lamarche. I request an audience from His Majesty the King. Please, this is not the right moment. These are early hours. Please step back. I come on an urgent matter. Are you going to inform His Majesty? I came on urgent matters. I cannot wait any longer. Quiet, please. His Majesty has been ill. I will receive the letter. No! The French consul wants His Majesty to read the letter now! Get out of my way! King decided, let me in! Hey, you! Let me in! You! Oh! What? No! Unless His Majesty says, let me in! Let me get in! I will get in! That's right! Let me in! Let me get in! Let me get in! Go away! Ainsi, ils vous ont bien écouté. J'informerai l'empereur. S'apprête à insulter la France et souhaite rompre les relations entre nos deux pays. Notre flotte de Saigon forcera le Siam à mieux nous écouter. Mieux nous écouter, monsieur? Les navires de guerre français peuvent s'emparer du Siam en 24 heures. Si les relations sont rompues, France refuses to negotiate with a small country rich with corrupt noble. Don't you want to investigate first? I would like to invite you to the hearing first. The fool is not making sense. I don't want any stupid investigation. You want to be enemy of France? Concerning Captain Lamas, I must apologize, but the captain should have no outlook. You want to apologize? Anything you dare to do with Lamarck, we will do the same with your king's people. Get out! Get out of my sight! Get out of my sight! Get out of here, barbarian! Get out! สยามจะปลอดภัยเจ้าค่ะ แต่เราจะต้องเสียดินแดนไปอีกมากมาย ฝรั่งเศสอ้างว่าเกาะเสม็ดของไทยเป็นของเขมร งั้นเราก็อ้างว่าเขมรแหละเป็นของไทย เมื่อถึงวันนั้นไม่มีใครหยุดยั้งได้ แต่อย่าเชื่อที่ดิฉันพูดทั้งหมดเจ้าค่ะ คิดทำยังไงถึงจะเสียน้อยที่สุด ความมุ่งหมายของอังกฤษหรือ Great Britain จะใช้สยามเป็นกันชนปักปันดินแดน กันชน จะไปชนกับอะไร กั้นเขตแดนทางพม่า กันชนจากฝรั่งเศสทางด้านตะวันออก น่าสนใจ แม่มณีรู้ได้ยังไง สำหรับฉันเรียกประวัติศาสตร์สำหรับท่านเรียกอนาคต แต่ฝรั่งเศสคงจะไม่ได้คิดเช่นนั้น น่าจะต้องการยึดทั้งหมด มันก็จัดการกับไอ้ฝรั่งเศสนะซะ เราจะสนับสนุนโอกาสนั้นไม่ได้
ไม่ว่าท่านจะคิดยังไงในใจขณะนี้กับกงสุลโอบาเล่อย่าสนับสนุนโอกาสนั้นพวกเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามโลกจริงๆใช่ไหมโลกกำลังเปลี่ยนพ่อเทพไม่ว่ามันจะกลมหรือแบนแต่มันกำลังจะเปลี่ยนแม่มณีนั่นไงถ้าแม่มณีมาจากปีข้างหน้าจริงก็เป็นลางบอกแล้วว่าพวกเราต้องเปลี่ยนไปตามโลกถนนใหม่ใกล้วังหลวงเกิดขึ้นพร้อมกับโลกใหม่เตรียมรับมือกับพวกมาใหม่วังหน้าเสด็จกับพวกฝรั่งเป็นประจำการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การสูญเสียนะพ่อเทพตรองดูด้วยปัญญาให้ดีเถอะพ่อที่พ่ออาจจะลืมไปนะวันนี้บอกพ่อทีซะว่าหอไอโฟมันเคยอยู่ที่นี่พ่อเชอร์ฟองโซซาเวียคนนี้ยังอ้างอีกว่าฝั่งทนเป็นของอังกฤษฝั่งกรุงเทพเป็นฝรั่งเศสมันไม่ได้รศ112ปีที่เราเสียดินแดนให้ฝรั่งเศสไทยเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตไทยรบพม่าคือสงครามสำหรับกษัตริย์แต่การเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตคือการถูกย่ำยีพระพุทธเจ้าหลวงประชวรไม่ยอมสงไม่ยอมเสวยทรงทอดพระอาลัยหมดความจงรักภักดีนั้นมีอยู่แต่จะสู้กำลังอย่างไรได้ฝรั่งมันเอาเรือเข้ามาบังคับยิงเราก็สู้แต่สู้ไม่ได้เราต้องจ่ายค่าเสียหาย3 ล้านทหารฝรั่งเศสถูกยิงตาย3 คนเราต้องยกดินแดนทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้รัฐบาลฝรั่งเศสต้องการให้มีพรมแดนแบ่งปันอาณาเขตฝรั่งเศสกับเกรทบริเตนฝรั่งเศสกับอังกฤษจะใช้สยามเป็นกันชนปักปันดินแดนเราจำยอมเสียส่วนน้อยรักษาส่วนมากไว้วันของเราขมขื่น
แต่เรารักษาความเป็นเอกราชไว้ได้ ความตายไม่ใช่สิ่งอัศจรรย์อะไรหรอกแม่มณีของข้า ข้าเกิดที่แม่น้ำสายนี้ และข้าก็จะขอตายที่แม่น้ำสายนี้ คนเราถ้าไม่ทำตามวิถีทางของตน คนเราก็ไร้ค่า